Ntsoog txawj nyom no yog ua txuj tsis paub wb na. Tsis tas ntawd kuv tus hluas nkauj ua txuj tsis paub kuv li thiab hos. Tsis, txawj nyom no mas twb yog ib tug phooj ywg zoo na hos, coj hluas nkauj yeej tsis ua paub wb li na. Peb. Peb. Ntsej muag ntawd na, tham kuv hluas nkauj ua txuj tsis paub wb li na. Kuv yeej tsis pom siab ces txawj nyom. Koj tej tes no dawb hos koj puas tau muaj hluas nraug na? Ntawd na tiag na. Txawj nyom. Kuv yog koj tus xwb os. Koj tham kom liab tus hluas nkauj tsi na? Koj tham kom liab tus hluas nkauj tsi na? Koj tsis muaj txawj nyom ntawm koj na. Ib ob peb. Peb. Koj ntshe kuv tim muaj ib tug neeg npab npab noj puag tid na. Mas niag xwb. Ub, mas koj ntsia puag tim seb muaj ib tug neeg npab noj tuaj yoj tes puag tim tiag. Ub, yog koj los sav, ua cas ho tuaj yoj? Ua cas ho tuaj yoj? Ub, tiag sav, ua li cas ho tuaj yoj tes ntawd, tsis yog tias yog koj cov txheeb ze los? Los yog kuv laj paub cov neeg ntawd nyob deb npaum puag tid cas pom wb lawm. Kuv twb tsis pom thiab a. Tsis nkawd tsis pom wb pob. Kuv kuj tsis pom thiab. Es koj puas pom kuv a? Koj pom kuv tiag li os? Tsis pom li os Kos Liab. Koj pom? Kuv tsis pom li tab sis kuv hnov koj hais lus xwb na. Koj tsis pom kuv tiag li os? Txawj nyom, tau mus tsis paub koj phiaj tham Kos Liab tus hluas nkauj tiag na. Tau mus tsis paub kuv lawm, kuv tuag lawm, kuv tus txiv nrog koj tuaj xwb. Txawj nyom, koj pheej tham Kos Liab tus hluas nkauj tsi na? Txhob quaj Kos Liab. Yog kuv teem koj tuaj ces, mas lwm tiam yog muaj tiag, kuv mam li teem thiab kuv mam li tuaj. Thaum koj tsis tau quaj kuv thiaj yog tus thib ib. Mus txawj nyom. Tsis yog. Tus me muam, yog li ntawd koj puas kam muab koj sab tes rau kuv tuav na? Tau kawg los mas tus me nus. Tus me muam, ua cas koj sab tes yuav ntxhib luaj na? Twb yog kuv khwv khwv na me nus. Tso, tso kuv. Txawm ua ntej, laim ua ntej ho. Cas yuav sab tag npaum no, cov niag hluas no caum cov sab tshaj cov laus ces kav liam, ua ib siab tsis caum lawm. Rov qab mus tsev xwb. Laug, tus ntawd puas tib? Hais tsis ntawd. Peb. Ntsej muag txawj nyom no, tsis paub ua li.